Nyob zoo cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, zoo siab txais tau nej los koom nrog kuv thiab cov xov xwm rau hnub no na. Kuv coj nej rov qab los mus ntsib txog ib qho xov xwm kub heev rau lub caij nyoog tam sim no, yog qhov Amelikas nce se rau Suav tshaj qhov nej sawv daws paub lawm na. Nce npaum li cas? Tau 4 xuab moos los mus no xwb na, hnub no yog vas thib 10, tau 4 xuab moos los mus no xwb ces Amelikas nce kiag mus ua 145 percent nawb. Nej hnov 25 ces tas ntawd ces hnov mus 104, tas ntawd ces 125 ces tam sim no na, tib hnub no xwb na, 4 xuab moos los ntawd na, nce kiag mus ua 145 rau Suav lawm ntag ntag na. Hais rau sawv daws paub li ntawd, no yog tshaj tawm los ntawm xov xwm CNBC nyob rau Amelikas teb. Lawv tau question Donald Trump thiab lawv tau question Amelikas cov nom tswv tias why, vim li cas nej thiaj li ua li no thiab muaj ceem tag npaum li no? No ces Trump teb li no, ib, yog rebalance. Qhov no yog qhov yuav rebalance txoj kev tsis ncaj ncees ntawm Suav los tau ntau caum xyoo no. Suav khij lav dhau lawm ces qhov lawv ua li no mas yog ua kom txhob khij lav thiab ua kom fair rau Amelikas teb, es qhov no yog ib qho rebalance kev lag luam rau Amelikas no lauj. Qhov thib ib na. Qhov thib ob, hais txog txoj nyuag kev uas Suav coj khoom tuaj muag rau Amelikas teb thiab nim no uas tuaj ua hauj lwm rau Amelikas teb lossis yog ua lag luam nrog Amelikas es tsis muaj penalty, tsis muaj kev nplua, tsis muaj consequence no na, tsis muaj kev nim no cov nyom dab tsi ces over, tas kas no lawm tsis muaj lawm, caum pas lawm li Thaib hais no puas yog tas lawm no na. Tej no mus ces mag penalty txaus nkaus ntag no. Qhov thib peb tuaj mus, vim yog national security. National security Trump thiaj li ua li no thiab cov nom tswv thiaj li no ua li no rau Suav no lauj. Ces qhov txuas ntxiv mus ces qhov thib nim no uas plaub tsib rau no tuaj mus ces lawv hais tias ua rau ntau lub koom haum shut down, ua rau ntau lub company xa lag luam tuaj rau Amelikas teb no shut down, Meskas cov los shut down, lawv los shut down rau hnub no tau 4 xuab moos dhau los mus no lawm ntag na. Ces xav lam lag luam ne, puas muaj dab tsi puab peev thiab txaus ntshai nyob rau tom tas las huab thiab nyob rau tom uas tas las digital ne, puas muaj dab tsi no ces digital no mas lawv steady na, txhais tau tias lawv tseem nyob tus yees rau qhov lawv nyuam qhuav poob ib teg loj loj hauv ces lawv rov qab nce tuaj rau ntawd lawm, ces lawv kuj tseem nyob lawv tus lej li ntawd. Tom lag luam ntiaj teb los lawv kuj tseem rov qab rau quav nyob rau ntawd. Tiam sis qhov txaus ntshai tshaj mas yog qhov hais tias tsis hais Suav tsis hais Amelikas, lawv yog tus tuav lej thiab tuav lub hauv paus thiab lawv yog tus vam phem ces lawv xwb thiaj li paub, peb tsis nrog lawv paub na. Lawv xam maj yuav muab tab laj do tsuag tsuag li no es kom poob ces lawv yuav kiag na puas yog? Ces thaum peb pom hais tias ok, lawv yuav thiab tus lej rov qab green, rov qab yog xim ntsuab lawm, lawv los hais lus zoo txhawb kiag no ces peb ho mus yuav, peb yuav kiag ces lawv ho tawm plaws ces lawv kaum yus tas zog tas zog tas zog tas zog li no. Nyob rau hauv market na nws pim pais tau li no, kuv qhia rau nej na. Tiam sis vib thi kas yuav yeej hom neeg zoo li no ces hais lo lus tag nrho mas yuav yeej cov nom tswv nyob hauv lub ntiaj teb no no ces yog qhov tias yus ua yus homework, yog koj nyiam lub company twg thiab koj nyiam nqis peev rau qhov twg lawm ces yus maj mam consistent, maj mam nqis peev ua hli ua xyoo mus ntev ntev mus ces koj yog tus yeej ntawd na. Ces qhov kham toj ces yog li no xwb. Es hais rau nej hais tias 145 percent na, lawv nce rau Suav na, tau 4 xuab moos los no xwb na. Es tag kis seb Suav ho yuav teb rov qab li cas, seb Suav yuav nyob 84 li qub los Suav yuav nce mus ua li cas ces peb saib rau tag kis no, ua tsaug.